Къамел деш ю Маршо радио. Аша ладугӀу Къилбаседа Кавказ сервисан нохчийн редакцино кечйинчу программе. Прагера студехь микрофон хьалха ву Шамаев Руслан. Маршалла ду шуьга. Тахана кӀиран де ду, лахьан беттан 11-гӀа де. Тахана оха шун тидаме юьллур ю «Дахаран лар» цӀе йолу программа. Дех а, ненах а, церан дозаллах а, цаьрга хила безачу ларамах а, безамах а лаьцна ю иза. ДогӀу тахана сомина санна, со карахь эцна зудеша вай дахар. Хьайн хаза гай куьйгаш стоьмаш тӀе кхийдадеш, и геннаш охьаийзош гуш санна хета. Хьайн хаза гай куьйгаш стоьмаш тӀе кхийдадеш, и геннаш охьаийзош гуш санна хета. ДагадогӀу суна тахана, со вина сан нана, со кара ахь эцна цу беша вай дахар. Хьайн хаза кӀай куьйгаш стоьмаш тӀе кхийдадеш, и генаш охьаийзош гуш санна хета бохуш дуьйцу шен иллехь вевзаш волчу илланчо Эльмурзаев Бекас. Кхин гӀоле хӀотталур дуй те вай нене болу безаман сурт? Ненан ойла даг чуьра яьлла зама йогӀур яц иза йоцуш висча а. Массо а нана хаза а, оьзда а, комаьрша а, къинхетаме а, собаре а ю. Кхин а ма дика дукха хӀумаш ду цуьнца. ХӀара дешнаш дийшира ас цхьана жимачу зудчо интернет кхачор боцучу машанехь дитина долу. Нана дӀаяьлча йоӀа дег тӀера зезаг дужу олуш ду вайнаха. Дика кӀант ву, ша цомгуш хилла бен, шен дай-наний ховса ца хӀоттийнарг олуш ду нохчийн кица. Дуьнен чу девлла дуьххьарлерчу дийнахь дуьйна лардеш ду бер ден а, ненан а шега болчу безамо. Бер доккха хуьлуш, дозалла а деш хьоьжу шен дега а, нене а, ма онда ву, массо а хӀума далуш ву дада, ма хаза ю, мерза ю нана бохуш. Дай-наний ду вай дахаран новкъахь дӀадуьгуш. Вай дайша олуш хилла, дай-наний маликаш санна ду олий. Цара лар а вийр ву, кӀелхьара а воккхур ву. Дай-наний деза Ӏама, и шиъ дисдан ца деза, тӀехь байтамал ца хилийта. Вай дайша къонах зуда ю олуш хилла, сий долуш, де долуш, къоманна тӀе бала беача, шен дахар дӀадала а кийча йолчу зудчух. Нохчийн къоман актрисо Багалова Зулайс нохчийн мехкарий а, зударий а сий дар схьадогӀуш ду боху генарчу бешаршкара. Вай массо а наной хилла онда дегнаш долуш, хьалха заманахь чӀогӀа лоруш хилла зуда. Зудчо коьртале даьккхича, муьлхха а тӀом соцуш хилла. Кхин а хьалха-хьалха заманахь, гуттар хьалха заманахь, мостагӀа чу веача, юьртахь уггаре хаза йоӀ хоржуш хилла, кӀай духарца хьалха йоккхуш хилла и говрахь. Цунна гонахьа бовлуш хилла кӀентий. Цунна нагахь санна Ӏад кхетахь, царна тӀе юьхьӀаьржо йохуш. Ас ойланаш йора, и хӀунда хилла техьа бохуш. Иза хилла оцу кӀентийн кхиъ, майралле дог хьалагӀоттуш ма хилла хьалха яьлла уггаре хаза йоӀ кӀай духарца, кӀайчу говра тӀехь йоьдуш и йоӀ хилча. Царна тӀаккха валар бен-баш хеташ ма ца хилла, майраллица леш ма хилла уьш. Цхьана метте дӀакхочуш хилла уьш, дӀакхаьчча хьалха цу йоӀа Ӏад кхуллуш хилла, тӀаккха тӀом дӀаболуш хилла. Иштта боккха лерам хилла вайнехан зудчийн. Тахана вай зударий бацахьара, вай къам кхин а дукха хӀаллакьхилла хир дара. Вай зударша мацалла ца болуьйту вай кӀентий. Майраллица танканаш тӀе кхийсало уьш. Вайнаха да-нана ларар дукха кӀорга орамаш долуш ду бохуш дуьйцу нохчийн яздархочо Уциев Абус. Доьзала корта да делахь, оцу доьзалх жоп дала, и доьзал кхаба, и доьзал кхио, и мес ца бита, тӀаккха и доьзал цхьана буйнахь латто дӀа ца хета, ТӀаккха оцу доьзалехь волуш волу хӀора стагах стаг ван а, йоӀах йоӀ ян а, тӀаккха шен доьзал сий лардан а, тӀаккха сий, эхь, бехк, доьналла, яхь хӀун ду кхета ван а, и меттахь латта ван а, цуьнан корта да белахь а, доллучунна сийлалла, оцу доллучунна хазалла, оцу доллучунна исбаьхьалла, оцу доллучунна дог эр ду-кх вай, нана ю. ТӀаккха ненан даге, ненан сине, ненан ойланашка, ненан хьекъале хьаьжжина хуьлу оцу доьзалан хьекъал, кхетам. Аган туьйранан иллешна, оцу аган, ага а текхош, нанас берана дуьйцуш долчу туьйранашца кхочуш ма ду вайга дерриге. Иштта деза, сийлахь а ду доьзална нана, да бохург. Дега а, нене а болу безам цкъа а ца хуьлу тӀех сов, хӀунда аьлча церан шайн берашка болу безам доза доцуш бу, бер муха ду бохучуьнга хьаьжна доцуш. Амма нохчийн гӀараваьлла волу композитор, илланча а Димаев Ӏела цу тӀаьхьарчарах вац. Дукха жима волуш дуьйна кхиъна Ӏела шен дегара а, ненера а масал оьцуш. Цундела ларамаза дац цо шега дега болу безам къайла а ца бохуьйтуш бийцар. Иштта йоккхачу йовхонца дагалоьцу Димаев Ӏелас шен нана. Тхан ненан цӀе Асет яра. Цхьа илли ду-кх: «ХьалгӀаттал, Асет, хьо хьалий, халхар саг шершаш когаш ду». Иштта и илли мама 16 шо кхаьчча ялийнера дас. И дада кхерчаш чӀогӀа латтайора цо. Ша культурица дерриге, гӀиллакх-оьздангаллиций Ӏилма чӀогӀа дезаш яра тхан нана. Шен берашка а дешийта лаьара, уьш Ӏилманах кхиийта лаьара. Дада махкана, халкъана везаш, лоруш, цо лоруш стаг волу дела, шен ма-баллу там бан, цунна меттиг ларъеш кхерчаш латтош доьналла долуш хиллера мама. ТӀаьхьо: «Вай шуна доттагӀий, вайна къанлуш бу денна», сан доттагӀчунна Бисултанов Апти дешнаш тӀехь кхоллар хилар сан и илли. Иза 86-м году, хӀинца санна дагадогӀу суна, кху Хасавюрт гӀалахь гастролашкахь дара, «Зама» ансамбль тхо йолчу хенахь. Эца со чунисвелла гостиницера, и чоь вуно чӀогӀа шийлах хилла, кора бӀаьрг бара цига баьккхина, дохийна. Хилла-кх, карахь чу веача, карарехь шийлон вегош со. Делахь, иштта цхьа, цунна, хӀара цхьа осал ца хаьа суна, цхьа йист ойланаш яьккхина, делахь, сайн нанна юххехь, хӀинца велхьара, ма шеллур вацара со аьлла, и хӀума дага а деана, со эцу кора бӀаьргех гӀайба а латийна, шийла юха чу ца яьлла, пальтоца Ӏаш ма ву со. Сайн инструмент хьа а эцна, сайн лелош книгаш хилар, сайн поэтический сборникаш, уггар хьалха Аптинаш. Цуьнан книжка хьа а эцна, и ненах лаьцна иллеш лахволавелира со. И инструмент сайн куьйсийтина, наушникаш йоьхкина, эцу Хасавюртах беркат даьлла, эцу шийрачу буьйсанах беркат даьлла. Или и мукъам кхоьллина аса, и кхолларца нана дагае, нана дагаеача, дегӀе йовхо а йина хахха. Шен кхоллараллехь деге а, нене а болчу безамах лаьцна яздора поэто Яндарбиев Зелимхас. Цуьнан дешнаш тӀехь даьккхина Бетильгериев Хьусайна «Вигахь со, нана» цӀе йолу илли. Хьайцан хьаьжкӀашна асара вигахьа, нана, со кхин цкъа а, вигахьа, нана, со вигахьа. ГӀатта вай Ӏуьйрена малхаца массо а хаза гӀан хададай, берзинчу когашца бацала, Ӏуьйрена тхи дожош вигахьа, наб йогӀу бахархьама. Ма витахьа. Ца оьшу, нана, куьг лаца а, хьайцанна нийса со вацалахь, дов дехьа ма-дарра маццаха. Боларна са оьгӀаз яхача, нана, со цкъа мукъане вигахьа, бовхачу меттара гӀатта вай, чехареш тӀаьхьа а гӀотта вай, наб йогӀу бахархьама. Ма витахьа. Ас айса ирийр ю метага, де дохлуш делкъаьнга лестича, гӀертар вац со лийча ваха. Вигахьа, нана, со асара, нана, со бералле вигахьа, бовхачу меттара гӀатта вай, чехареш тӀаьхьа а гӀотта вай, наб йогӀу бахархьама. Ма витахьа. Вигахьа, нана, со асара, нана, со бералле вигахьа, бовхачу меттара гӀатта вай, чехареш тӀаьхьа а гӀотта вай, наб йогӀу бахархьама. Ма витахьа. Цураев Ӏаьрби къона илланча ву. Цо лекхна йолу «Нана» цӀе йолу йиш дагах ца кхеташ Ӏойла дац шен дахарехь нанас цкъа коьртах куьг хьаькхна стаг. еш йоцийш йо дахаро. ХӀора денна гена юьллу, сан дог Ӏийжош, нана, хьо, со хӀара дуьне лешлуш вац йоцуш хьо. Нана, нана, кху дуьненахь вала верза хӀума дац хьуна хьалха. Со сайн декхар текхна цкъа а вер вац. Нана, нана, деху хьоьга суна дукха яхалахь, вижалахь тхан. Дац ма боху хьо къинтӀера ца яла. Лела, лела, халла синош дохуш, тахана хьо. ДӀа ма ели жимчохь лера хаза хан. Хьо къа лур яц метташ цкъа а, со ма лелла дахарехь, ма гӀо хьан дӀа, сох къастийна хьо. Ох, керлина, лела со дан вигна къизчу замано. Нана, нана, гена махкахь со ларва хьан безамо. Хьоме нана, деху хьоьга суна дукха яхалахь, вижалахь тхан. Дац ма боху хьо къинтӀера ца яла. Хьоме нана, деху хьоьга суна дукха яхалахь, вижалахь тхан. Дац ма боху хьо къинтӀера ца яла. Аша ладуьйгӀира Маршо радион нохчийн редакцино кечйинчу программе. Иза кечйинарг, Прагера студехь дӀаяьхьнарг вара Шамаев Руслан. Оршот де Нохчийчохь кхоьлина догӀур ду. Юккъерчу барамехь 8 градус хӀаваан температура хир ю республикехь. Ӏадика йойла шун. Марша Ӏойла.